Des gens, c'est mortel. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Je vais faire un unboxing d'un colis que je viens de recevoir. On est prêt. Go! Comme ça, c'est comme ça, là. Vous avez un livre ici, comme ça, là. Je sais pas si vous voyez. Vous avez un jeu de cartes, comme des menottes, une boussole, une lampe, un petit cartable de pirate, puis un message codé 1-8 comme ça là. Puis c'est ça, je vais l'ouvrir. Puis c'est ça. Vous avez